Farmers in different parts of the state, including the vast area of Tiliamura, have suffered severe losses due to untimely rains. Lightning and thunderstorms seem to have struck their heads. Affected farmers are facing extreme financial losses. The influence of Jawad cyclone was felt all over Tripura. As a result, due to the incessant rains for about 72 hours, till now, the farmers of Tiliamura subdivision have been subjected to extreme miseries. The crops produced by the farmers, especially the winter vegetables like eggplant, cabbage, cauliflower, potato and other vegetables are rotting in the fields. Especially winter crops are being destroyed in the field due to the incessant rains. As a result, the farmers are subjected to extreme losses. Baishkharia area of Tiliamura subdivision is mainly agricultural area. Most of the people of this area have been supporting their families for a long time by relying on agricultural work. The farmers said that it will take about 3 to 4 years to recover from the damage. থেকে 3 দিন ধরে আবহাওয়া দপ্তর থেকে যে আমরা জানাইছে কিন্তু ধান পান সবাই সতর্ক বানানো কিন্তু আমাদের অনেক বছর পরে এই বৃষ্টিটা হয়েছে তো 20 বছর আগে ধরেন একবারে হয়েছিল প্রচণ্ড ধান ক্ষতি হয়েছিল কিন্তু এবারে আবার এই এই সময়তে কোনো সময় বৃষ্টি হয় না এবার হয়ে গেছে হওয়ার পরে আলু তো শেষ আমাদের আলু গাজর এটা তো মাটির তলের ফসল পচা লেগে গেছে কপিটা একদম প্রচণ্ড শেষ আমাদের যে ওখানে যে আগুল কপিটা আসলো ওখানে মার্কেট খুব ভালো আসতো আজকে 2 দিন ধরে মার্কেট একদম ডাই হয়ে গেছে প্রচণ্ড নষ্ট হয়ে গেছে ক্ষতি হয়েছে কী করবো বেচালিত আছি আমরা আর লাইন বাজে তো ফসল আছে সমস্ত শেষ। On the other hand, another farmer said that various winter vegetables including eggplant, cabbage, cauliflower, potato were damaged due to unseasonal rains. ওই তো ভালো জলে আটকেছে তো বৃষ্টি লেগে ক্ষেত তো নামতেই পারছি না। কি ক্ষেত আসলো? বেগুন ক্ষেত জল দিছিলাম কয়েকদিন আগে বুধ 4-5 দিন আগে এরপরে আপনি বৃষ্টি আবার ভাই লইল ওখানে কীরকম মানে ক্ষয়ক্ষতি? ভালো ক্ষতি হয়েছে। এই বৃষ্টিতে কী কী ফসল নষ্ট হইব? নষ্ট হইব এখন কড়া টিকতো না ফুল টিকতো না কড়া টিকতো না যেটি গাছ আছে সেটিও এই হচ্ছে যাবো গা মানে কী কী সবজি নষ্ট হয়ে যাবো? আপনার বেগুনও নষ্ট হইব কবিও নষ্ট হইব সইয়ের ফুল বেগুন। Farmers are presently under severe tension and concerned about their yield. The farmers expressed hope that only with the help from the Department of Agriculture, along with the state government, the impoverished farmers will be able to recover their losses. Bureau Report, Hallabol.